Manutensaun ró Lusitânia ba Unidade Polísia Marítima nian, daudaun ne'e foin atinje pursentu 20. Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Polísia Zénio Pereira, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Lecidere, Dili, sesta-feira, loron 27 fulan Dezembru, tinan 2024. Komandante Zénio Pereira informa, progresu manutensaun ba ró UPM ho naran BP 601 Lusitânia ne'ebé prodús husi empreza Vibora Tauru Express, daudaun ne'e foin atinje pursentu 20. Sira haree iha ninia prosesu, iha ninia andamentu, relasiona ho manutensaun ba ró Lusitânia. Em princípio, iha desde inísiu, kompañia halo ninia faze ida ke mais importante, maka konsege halo to'o agora, ró ne'e Lusitânia mai. I ita konsiente ke ne'e prosesu ida ke difisil, mas sira konsege jere duni sira-nia atividades ne'e, hodi lori ró Lusitânia mai rai-maran. Para nune'e bele mellora sira-nia atividade ba iha prosesu manutensaun. No entantu, agora daudaun, iha ekipa tékniku husi kompañia nian ne'ebé maka koloka hela ba iha ró, i sira kontinua halo hela sira-nia atividades. I oinsá maka sira halo limpeza, no mós sira halo mós ninia prosesu balu. Parte husi ninia atividade manutensaun. I husi observasaun ne'ebé maka husi parte ajénsia, Unidade Polísia Marítima, i ami observa ke iha ninia atinjimentu ne'e bele por volta iha de 20%. Maka kompañia ne'e halo, tanba sei iha ninia atividade, servisu barku, kompañia sei presiza halo bazeia ba iha atividade ne'ebé maka mosu ba iha ninia konkordánsia iha kontratu, bazeia ba ami pedidu. Karik empreza ne'ebé maka responsavel ne'e komprometidu atu konklui tuir kontratu fali? Klaru, buat sira hotu iha ninia sistema kontratu. Ne'ebé maka termina ninia períodu ba iha ninia prosesu, ba iha atividade ne'ebé maka sira halo. No entantu, iha sira-nia atividade ne'ebé sira halo, períodu ne'e regulariza ona, bainhira mak sira atu finaliza. No entantu, atu haree ba iha ninia estensaun ba iha períodu servisu, depende ba iha posibilidade ne'ebé maka sira presiza iha koordenasaun ho parte a nivel nasionál, i parte procurement, ne'ebé maka hanesan órgaun ke regulariza ba iha sistema kontratu. Ami husi parte ajénsia kontinua aprezenta ninia andamentu nia prosesu. Desde ke enkuantu seidauk to'o iha ninia finalidade, entaun ami sei informa ba iha komandu, liuliu ba iha komandu jerál. I para oinsá atu haree ba iha ninia kontinuasaun husi prosesu. No entantu, haree ba iha ninia sistema kontratu ne'e, regras ne'ebé maka iha ninia aprovizionamentu, klaru ke husi fulan neen até tinan ida. Agora depende husi sistema de aprovizionamentu, regula kona-ba iha ninia sistema kontratu ne'e. Bom, ita-boot sempre haree, sira iha hela faze ne'ebé maka halo hela lembur, hamoos hela. Para depois kontinuasaun husi ne'e atu halo ninia tinta ba iha ró ninia bodi sira. I klaru ke iha ninia parte bodi ne'e, sei iha rerau, i iha ninia atividade sei to'o iha ninia parte navegasaun, sei to'o iha parte ninia engine nian, iha mákina, i sei to'o mós iha ninia parte bee, ne'ebé maka sei presiza halo. Ne'ebé agora daudaun sira sei haree ona parte outdoor ne'e, karik liur, tanba ne'e importante loos. Desde kuandu enkuantu liur ne'e remata ona, sira bele haree ona iha ninia kontinuasaun, para haree fali iha interiór ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.